Kumare la, maghihimo kita yana hin virgin coconut oil. So, proseso, may-ada kita sa duha, tulo, upat, lima, anom, pito ka bug-os nga lubi nga aton paghihimuon na virgin coconut oil. Para han aton mga Ibaranios, haraplas han mga, ano dida, mga samad, nga ginagamit hiton aton pagluto nga virgin coconut oil. So, karon, tikangan na naton. Sabaw. Pwede, sabaw. So, ini, ano? Pito ini ha kabug-os nga aton paghihimuon niya. Amo na ini, guys, ano? Ato na ini, an lubi, ato na ini, pito. Himuon pagkakayuron na naton. Mais na klase kita. Mais na klase kita. So guys, ngadi kita han pagtagod han aton lubi. Aton lalanahon, yana. Gilawnan ta an aton purkanan kay abubo, abubo. So, yan guys, amo to an Lana. Imo mangga lana. Mangga lugod, mangga nunggi. Tatay, sundang, ah. Tay. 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 Ano? Pinabidyo tatay, tas isog naman. Video, tas isog. Video, isog. So, guys, ano, aton butangan tubig para han, butang kita han tubig para han aton, ano, paglalanahan. Aton ibubutang didi an aton Amo na niya an paghahatak na, paggata, original na gata. So, amo na guys, an aton paghahatak. Ito natin. Ayan, guys. An aton final kuan ini. Ayan. Amo na niya an aton isasalang didi ha kalan para na han pagproseso na para han virgin coconut oil. So, magprepare na kita ngadi han aton pagpapasisan nga kalayo. Ayan. Aton kalan. Ayan, aton. So, amo niya an aton. So, an bagol, guys, nga aton ginkayuran, aton ini isang susunod para madagmit an proseso kon maglalaga na ini nga aton. So, ayan, guys, ano? So, paglaga hini, guys, aton na isasalag an aton paghahatikin, an aton virgin coconut oil. So, ayan guys, ano, ma-open na iton kalayo, naglalaga na hiya. Aton na isasalag an aton. Adi na, para virgin coconut oil. Nice. So, pagkalagkad hiton, an proseso, mahimo na naton an virgin coconut oil. Ayan guys, ano na, nakaladkad na hiya. Kaso nakadamo an aton sabaw. Kailangan kunta guruguti an tubig nga aton nahibutang, pero sige la, mga pira ka oras. So, mga kuan gihapon eh. So, amo na it mga kauray la, ito na. Naghihiwalay na iton tubig, amo ito, iton madali na mahuman na proseso han paghimo naton han virgin coconut oil. So, pag nahiwalay na ini nga basag-basag, medyo luto na, makikita na naton an virgin coconut oil. Ano kaya? Mga pira la ini ka minuto, mahuman na an aton pagproseso para han virgin coconut oil. So, ayan na. Mga kawaray la, ha? Ayan na. Ayan na aton lana. So, almost done na kita. Gira, gira. Nahiwalay na an igot na ani. Adi, kuan na, kuan na ini. Kumbaga, asya na ini an virgin coconut oil. Baka kita. Ano, sab? Okay na? Opo. So, amo na ini an final result han aton virgin coconut oil in the making. Diba? So, mahulas kay karagahan ka mapaso han patagaktak, hulas kita. So, waray la, no? Aton na tatanggalan an sinisiring nga ugok. So, amo ini, ayan, ugok ini. Ayan. Ginhihimo ini ni sab nga chocolate. So, butangan hin asukar. Ayan, gatas. Ngan, amo na niya merienda. So, tanggal na ini han ugok. Sinisiring nga ugok. Yung bata nga sinasarapan ako na yan. So, darudamo na an aton lana yana, mga siguro sobra ini hin haros duha ka yapi. Pito ini hiya kabuok nga lubi aton ginhimo. Usually, it aton ginhimo hini taglima la, pero kay nanghihinayang kita han kalayo para darudamo nga mahimo. So, naghimo kita hin pito kabuok. Nga naproseso naton iya hin almost 4 hours. Eksakto, 3 ka oras. Sobra hin 3 ka oras an aton pagproseso hini nga aton virgin coconut oil. Sulit naman kay medyo darudamo an aton nahimo yana. Makakapagprito kita ngan makakapagbanyos kita han aton kalulusanan kay ginagamit naton ini nga panbanyos han aton mga kaluluthan komo nagkakaedad na. Okay, amo na ito, mga kawaray la. Dida kita nagkatapos han aton virgin coconut oil in the making. So, ngadi na kita han the moment of truth. No? Pira ka kagapi. Mga kanahimo. Kadi, di, di. Kaptila, sani, sani, ani, ayusa, ani, ani, ayusa, ayusa. Hawaki, hawaki. Hawaki, ha, ngadi na kasasayang. Ayaw pa kiniya, ayaw pa kiniya. Hop. So, usa ka yapi hiya, mga kawaray la. Didi, usa ka yapi. An aton nahimo nga virgin coconut oil. Pwede na iya pamprito, pambanyos han mga kaluluthan. Ngan, yan naman, ada ka nikahan. Isa pa nga, didi, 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 didi. Para nim chocolate na unina. Ya, ya. Didi, didi, didi. Ay, ana ko chocolate? Oo, unina, unina. Nay, tay. Iba yung nulog. Man, dito. Ayaw, ayaw, gad. Ayaw, gad, tuo ko siya, di ba, yung damit mo? Ang sunod. So, asin hiya. An pito ka buok. Amo ini an nahimo han pito ka buok. Bali, haros duha ka yapi. Nang si tatay kabugi. Nang si tatay kabugi naman. Yan, an isusunod naton nga himuon an. Ay, tikaw na, ak. Tikaw na, ak. Yan. Sunod naton an paghihimuon an chocolate. Kutsara. Chocolate milk! An gunting ito, gunting. Gunting, gunting. Ito. Amo ini an Baby Sab. Ugok chocolate. Alang Baby Sab. Okay, kay patsi siya kanta. Yan, ha? Oo. Pero di na siya, di na niya. Pero di, dalaman yung pano niya. Yung lang, di na nagalaman. So, gihimo kita han ugok chocolate ni Baby Sab. Ano, di, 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 para ito, ito, ito magpapatotoo kung ano it rasa ini. Di, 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 di. Di na, di, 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 di. Wala, dito ang kuwan para kita ang higad magpapatotoo. Kuwan, Mike. Yan daw. Adto ka na, ate. Wala, kulang sa dikit. Adi, hala ta dinhi sab an aton chocolate nga kuan. Kon ano an rasa ini. Para ito an magpatotoo nga amo ini an chocolate ugok. Sige. Pero, sige na. Ito na yan, eh. Yummy? Ano, suka dito, yummy? Dito ka, dito, dito. Pero kay napakita ka, guys, dira. Oh, ano, para ikaw witness. Yummy? An bata, diri nagbubuha. So, yummy kuno. Okay. Wala to. Papa.